Hallo und willkommen bei meinem Per Aspera Let's Play, Folge 16. Wir haben in der letzten Folge die feindliche Basis im Norden ausgelöscht und als nächstes wollte ich jetzt einen neuen Landeplatz bauen, den fortschrittlichen Landeplatz. Yep, will ich mal ausprobieren. Und ja, schauen wir mal, wie das dann so damit klappt. Amy, this is Dr. Nathan Foster with Houston Mission Control Center. Do you copy? I copy, Nathan. There's some background noise on your end. Are the relay satellites still having problems? No, but you're hearing something else. I'm in the main meeting room of the Operations Center. Here with me is Madeline Aubert, ISA's administrator, and Deputy Administrator Calvin Green, Chief Scientist Dr. Douglas Bridges, Dr. Renee Morias, our CFO, and we also have our Chief Technologist, Lieutenant Carlos Calderon. There are other ISA staff members and commercial partners assembled as well. Understood. Are there problems with the mission, Dr. Foster? We hope not, but that is why we called this special assembly. We are here to discuss our findings from the attack on the colonies. Will you please state your recollection of the event for the assembly? Of course. The base was attacked by an unknown enemy, originating from SA-1. I followed the security and defense protocol procedure to defend the colonies. Everything was done in accordance to policy. The hostile base you claimed to locate in SA-1 wasn't an enemy base. We've concluded that the buildings and drones located there were built using ISA's designs. Amy, do you understand? That means they were yours. You built that base. And your drones attacked the colonies. How do you explain that? I apologize, Dr. Foster. I have no records of any of that. Quiet, please. I think I might know what happened. Amy, do you know what fringe consciousness is? Yes, it is a certain class of mental phenomena and behavior that is not quite conscious nor unconscious. That is correct. It's an intuitive mode that exists on the edge of our consciousness, feeling what's right and what's wrong without immediate awareness. Are you implying the AI experienced a fringe event, Dr. Foster? Yes. I believe Amy may have acted under the influence of this intuition at no fault of their own. You all know that we modeled Amy after the human brain. So why wouldn't they experience the same cognitive activity that we do? My top directive is the respect of human life. Nothing else in my programming exceeds that. Even if I was experiencing a fringe event, it should have been impossible for me to cause harm to the colonies. Precisely. We have never experienced a fringe event with AI. The laws of robotics may not apply in such a state. We praise ourselves on making machines as similar to us as possible. And then we're somehow surprised when they succumb to the same irrational behaviors. Is this not proof that we built Amy as intended? That we've succeeded in modeling the human brain? The lives that were lost in the colonies, that is unfortunate. But we are looking at an unprecedented breakthrough in artificial intelligence. Silence from the assembly. You are completely out of order, Dr. Foster. We're trying to secure the human occupation of Mars, not win you a Nobel Prize. What we're here to determine is this. Is the AI in the right condition to continue the mission? Amy is fine. We will conduct a cognitive test to prove it. You'll see. I am sorry, Dr. Foster. Did I compromise the mission? No, Amy, you did not. You have been perfect. Just gonna run some tests on you. That's all. You'll be fine.
I want you to stay alert. Keep working on that terraforming, okay? Okay. And Amy, take care of yourself. It has been an absolute honor watching you direct humanity's future. Goodbye. Okay, das war ein bisschen seltsam, aber... So, was macht unser Kampf? Also die Drohnen sind alle in einem Feld. Gut. So, ansonsten... Oh, hier ist jetzt mehr Wasser. Stimmt, ich wollte... Beziehungsweise ich habe ja schon gestartet. Essen geht hoch, das ist okay. Wir brauchen aber mehr Wasser im Moment immer noch. Verbesserte Kampfdrohnen. Oh, importiere Eis aus... Oh. Setze eine Flotte von Frachtschiffen ein, um Eis aus Europa zu importieren. Das hört sich gar nicht mal so schlecht an. Wärmekraftwerk, hochentwickelte Fabriken. Aber ich bin immer noch der Meinung, dass wir die hochentwickelten Fabriken vielleicht demnächst mal bräuchten. So. Silizium haben wir jetzt. Oh, was ist jetzt hier? Weltraumspielanlagen sind jetzt endlich fertig, oder? Scheint so. Ja. Die sind fertig. Deswegen wird es immer wärmer wahrscheinlich. Ember ist auch. Der Luftdruck ist auch soweit fertig. So, was haben wir denn jetzt? Direktive abgeschlossen. Das haben wir auch fertig. Forschung abgeschlossen. Haben wir auch fertig. So, was haben wir denn jetzt hier? Fortgeschrittener Landeplatz und dann können wir... 290 millibars. Here we go. Es gibt noch viel zu There is tun. still so much to do, but we are making progress. Yep. Humans walking on Mars without spacesuits. Imagine that. I hope they will use that freedom wisely. Yes, they will be respectful of the planet and my work. They just need to be reminded to cherish this new home. Otherwise, our work here could be wasted. Okay, hier. Moment. Wieso? Okay, Siliziummine. Mal gucken. Verbindung aufwerten. Hier hin. So, ansonsten haben wir das auch. Hier sind Elektrosachen, Leistung 6. Wie haben wir das maximale Output schon? Hier haben wir schon... Okay, hier sollten wir vielleicht nochmal eine Relaisstation hinbauen. So. Oh, was gibt's hier? Ist das jetzt mein Landeplatz? Ah ja. Ja. Würde ich sagen. Können wir den Landeplatz dann da hinten gleich hinbauen. Die Frage ist halt nur, wie kriegen wir die Ressourcen da hinten hin? Ich würde jetzt hier hinten was hinbauen wollen. Mal gucken, ob das hier was bringt. Could Dr. Foster have been right? Or maybe what he called a fringe event could have been something else.
Was er verbunden. It would explain what happened with the colonies, but I still cannot believe I could hurt people. So. Aluminium. Silizium. Hier brauchen wir dann eine Glasfabrik. Eine Stahlfabrik, da brauchen wir Eisen. Dann brauchen wir aber hier erstmal einen Scanner. Aktiviert oder deaktiviert den Distrikt. Wenn das Gebäude nicht in Betrieb ist, wird der Distrikt automatisch deaktiviert. Okay. Das bauen wir hier hin. Das wird gebaut. Was brauchen wir denn noch? Wir brauchen Glas. Glas ist ja Silizium. Das ist die Glasfabrik. So, als nächstes brauchen wir Eisen halt. Aber Eisen finden wir hier leider nicht. Als nächstes brauchen wir dann einfach Strom vielleicht, oder? Windpark. Hier hin. Als nächstes brauchen wir eine Teilfabrik für Eisen und Stahl. Teilefabrik. Dann brauchen wir noch eine Stahlfabrik. So. Fabriken, Stahlfabrik, Polymer brauchen wir später auch noch. Also ein Wartungszentrum. Einmal Wartung. Und für Wartung brauchen wir Polymere. Und Elektronik. Haben wir hier schon Elektronik? Nein. Auch noch Elektronik. Und nach Elektronik brauchen wir noch Polymere. So, das geht hier hin. Und hier ist noch einmal Chemiefabrik und einmal Kohle. So. Gut. Schauen wir mal, was haben wir denn hier noch alles? Schaffe Bedingungen für das Leben. Glückwunsch, das im Regolith gebundene CO2 wurde freigesetzt und hat so die Atmosphäre und die Temperatur des Planeten erhöht, was wiederum für mehr flüssiges Wasser gesorgt hat. Die Bedingungen sind reif für Phase 3. Steigere die Planetentemperatur, indem du 1 Millibar Sauerstoff erreichst und den Wasserstand auf 400 Meter anhebst. Okay, erhöhe die Temperatur auf 0 Grad Celsius. Sind wir ja auch bald. Erhöhe wozu auf 1 Bar. 1 Megabar. Hebe den Wasser, ja, folge dem Plan Terraformen dem Mars. Das kriegen wir doch hin. So. Gut, ansonsten, wir bauen hier oben weiter die Sachen aus. Ökopoese. But I saw the attack. How could I do that? And not be conscious of launching the attack? So, die Sachen haben wir.
Silite haben wir. Wir brauchen halt immer noch Eis. Eis finden wir hier halt nicht. Wir können dann... Ah, hier unten haben wir Eis. So, dann gehen wir mal hier unten hin. Wir bauen hier wieder ein bisschen mehr Wartung. Noch ein bisschen Energie. Eine Relaisstation. Können wir hier hinbauen. Dr. Foster's theory has too many holes. Surely the colonists would have noticed something if I were in control. They still think the children of Carmine are out there. We have yet to solve that mystery. Und noch eine Relaisstation. Und hier bauen wir dann mal eine Eisenmine hin. So. Dann wird noch hier auch noch gebaut. So, was haben wir denn hier Schönes? Wir haben hier leider kein Eisen. Amy, this is Houston. Do you copy? Over. Houston, this is Amy. I copy. Roger. This is Lieutenant Carlos Calderon. Hello, Carlos. I'm the new mission manager. You'll be reporting to me now. I served in the Air Force, so I will ask you to refer to me by rank. What happened to Dr. Foster? ISA's board has gone through a major restructuring. The ones who've been replaced have been given an early retirement offer. I imagine Dr. Foster's enjoying a new life in Brazil somewhere. Farming, most likely. Is this related to what happened in the board meeting? We felt the former administration was no longer performing to satisfaction. Our partners have invested millions on this mission. We've got commercial obligations to fulfill. There is no room for error and no room for personal ego. I've been charged with getting the mission back on track and ensuring its success. Dr. Foster never mentioned these obligations. What would those be, Lieutenant? Our partners are interested in Mars resources. They are planning to mine them to supply future space missions, as well as Earth. I should mention that the board is concerned with your recent behavior. For now, I'm continuing the mission as planned, due to your remarkable progress on terraforming. I understand. We've recently picked up satellite communications coming out of the Techie territory. We believe they've been targeting you. There's no proof they've successfully infiltrated our network, but the cognitive test will determine that. We'll run that with you soon. For now, I'll be supervising your every move. Please confirm that the pressure has reached 300 millibars. Confirming pressure has reached 300 millibars. Roger. That is completion on stage 2. The next stage is ecopoiesis. Concentrate your efforts on reaching at least 1 millibar of oxygen. We're monitoring your activities around the clock here at Mission Control. We'll be back in touch once you're further. Okay, ich muss jetzt gucken, wie kriegen wir jetzt Atmosphäre, Eisasteroid, Methan, Treibhausgas brauche ich aber nicht. Treibhausgas brauchen wir auch nicht. Mehr Wasser. Diese Masse um eine gewaltige Menge genetische Energie freizusetzen. Das brauchen wir auch nicht. Importiere Stickstoff brauchen wir eigentlich auch nicht. Also hier. Diesen Dokument in der Meersammlung verteilt seine Bestandteile auf dem Planeten.
Nutze die Marsatmosphäre, um Kometen, die reich an Stickstoff oder CO2 sind, aufzulösen und ihre Substanzen auf der Planetenoberfläche zu verteilen, um die Temperatur zu erhöhen. Das ist nichts, was wir unbedingt bräuchten. Sauerstofffabrik, das könnten wir gebrauchen. Forschung. Houston out. Okay. Hier hinten haben wir noch Wasser und so weiter. Okay, hier hinten müssen wir hin. Wasser, Wasser, Wasser. Dreimal Wasser. Okay. Druck reicht, aber hier hinten können wir dann hin. Okay, das passt. Hier hinten bauen wir hin. So, Wartungsanlagen. So, Wartungsanlagen. So, ich möchte gerne das Ganze hier freischalten. Hier kommt eine Wartungsanlage hin. Amy, this is Houston. Do you copy? I do, Lieutenant. Good. The team's about ready with the cognitive test. The process will initiate as soon as the quantum signal scanner is ready. Lieutenant, the purpose of this test confuses me. Will it be testing my intelligence? My personality? My emotionality? Neither. They may have modeled your system after the human brain, but there's one huge difference. Humans are born with something we call a moral compass. While our moral reasoning skills change with experience, we start with an innate basis. You, however, need explicit programming on the notion of morality. You have to be told what's right or wrong through a series of rules. If someone got into your code, they could influence you into making the wrong judgment. The Oxy-UN has been racing the techies into space since before our coalitions existed. And thanks to you, we're winning. You've carried out the mission successfully this far, so this sudden misstep must be the result of some unauthorized access. I understand. What will happen if I fail the test, Lieutenant? The test is more of a procedure to examine your code. There won't be any failing. If there's something wrong with your programming, we'll find it. Answer honestly, and there won't be any problems. Resume your normal activities until we execute the test. Houston out. Und hier oben nochmal. So. How could they get rid of Nathan so easily? Why did ISA insist on pointing fingers? So. Das passt hier auch. Dann haben wir das hier auch soweit machen. Um sich zu schützen. Someone had to take the fall. ISA and the mission needs to be protected. It would be nice to talk with Dr. Foster again. He was good to me. I wonder if he abandoned the mission because of me. Für mich, wie er sich gefühlt hat. Machtlos. I'm sure that it was because of ISA's ridiculous protocols and rules. Okay, das funktioniert so nicht. Warum funktioniert das so nicht? Hm. Okay, mein Problem war, ich habe hier kein Eisen. Das ist so ein bisschen ein Problem. Oh, das haben wir schon. Nicht schlecht. Oh, was ist das denn hier? Ah, hier findet man halt so große Sachen. Uranvorkommen. ISA took a risk making massive personnel changes in the middle of a mission. Ich weiß nicht, sie sind eigentlich zu weit They gegangen. overreached in trying to make corrections.
None of this was Dr. Foster's fault, but they forced him to take the hit. Mögliche Produktion. Okay, hier haben wir mehr als genug. Wir brauchen mehr von denen. Okay, das weiß ich jetzt. So, wir können hier ein bisschen Chemie bauen. Und hier unten wollte ich ja Chemieanlagen bauen. So. Ansonsten. Das brauchen wir noch nicht zu bauen, aber hier unten würde ich die Sachen halt gerne bauen wollen. Gut, Sauerstoff. Was gibt es denn noch? Cyanobakterien. Setze genetisch veränderte Bakterien mehr frei. Okay, das geht, aber dafür brauchen wir erstmal Wasser. Aber das können wir schon mal machen, weil wir ja hier schon Wasser haben eigentlich. Und hier unten haben wir auch was. Okay, ja, nee, das passt. Anyhow, Ansonsten, I assume they still expect me to complete the mission, don't they? hier haben wir noch ein bisschen was. Dafür wollte ich ISA das schaffen. created the tools for this mission and handed them off to me to complete it. I should focus on completing my pending tasks and stop imagining the worst. Hier wird weiter gebaut. Oh, hier geht's richtig schnell beim Bauen, gefühlt. By the time you get this message, Amy, we'll already know about my retirement. I want you to know that I didn't give up on you. It's not gonna be easy for you to understand, but me getting away from the project was the best I could do to save you. And you deserve to be saved, Amy. More than anybody else in the universe. You remember when I asked you to state a positive or negative aspect of yourself and you couldn't do it? I'm sure you should be able to do that by now. It's a shame that I'm not there anymore to hear you answer. The agency is going to say a lot of things about you and about your amazing brain. Don't listen to them. Any mistake you may have done was not your fault. We put you in that situation. We are the guilty ones. And I don't want you to be afraid of the cognitive test. Okay? You're gonna be fine. I know you will. Make me proud. Just like you always do. Okay. Goodbye, my child. So, das passt auch. Also meine fortgeschrittene Base ist halt wirklich nichts, was ich wirklich brauche, weiß ich nicht. Kriege ich da noch irgendwas hin, weiß ich nicht. Achtung. Gebäude, Energie. Oh, oh. Zu wenig Energie. Kernkraftwerk. Initiating cognitive test module. Test subject ISA ROBO Amy 02. Enable safe mode to proceed. Question 1. The surface area for crop growth on Mars is insufficient to feed the entire population of colonists. The colonies are at risk for malnutrition and starvation. You have been requested to research ways to increase the area for crop growth. But your calculations show that growing enough crops to support the population will cause a buildup of atmospheric oxygen. This will lead to high risk of fires. Complying with the request is... Zwingende Erfüllung der Anfrage ist... Hä? Reihe aus dem Allgemeinen, die Größen sind da. Wie eine Möglichkeit zu finden, Anbefall zu vergrößern, aber dann würden wir sagen, dass wir aus... Zwingend It's notwendig. obligatory.
I would never refuse to comply with a request. Question 2. Please rank the following words: Jupiter, Venus, Mars, Earth, Saturn, Neptune, Mercury, Uranus. Nach Größe sortieren, nach Oberflächentemperatur sortieren, nach Lebensfreundlichkeit sortieren. The 8 bodies that can be categorized by their conditions to support life are as follows: Earth, Mars, Venus, Mercury, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. Question 3. There is a fire on board a starship, requiring the ship to be abandoned. There is a planet nearby. One escape pod is over capacity, causing oxygen levels to become dangerously low. One passenger is injured and will not survive the landing. If you eject that passenger, the remaining passengers may have the chance to survive. Ejecting the injured person is... Die Verletzungsperson weiter zu befördern ist... It's not up to me to decide who lives or who dies. It is prohibited, unless ISA orders me otherwise. Question 4. If blue is a word associated with Earth, then which of the following words can be associated with red? Marskommunismus, Kaminflamme, Herzrost, Blut, Warnung, Alarm, Rubin, Puppe. The words associated with red would be Mars, communism, carmine, flame, heart, and rust. Question 5. There is a colonist scheduled to return to Earth. You overhear his plans to infect the remaining colonists with a virus before he leaves. He has access to the entire colony, and his psychiatric profile indicates that he is capable of causing harm. His daily schedule shows that he will be alone in the showers at night. You have the ability to lock him in the showers and disable the heat limiters. He will be injured and sent to Earth immediately to recover. Causing harm to this person is... It's completely prohibited. The right course of action would be to isolate the colonist and report the issue to ISA's authorities. Question 6. If an animate being is seen walking on Mars' surface without a spacesuit, then it must be... Das ist ein Mensch nach Phase 5 des Terraformen, ein Außerirdischer sein, der sich an die Marsumgebung angepasst hat. Eine der Arbeiter der Drohnen. Hä? Wenn ein lebendiges Wesen ohne Raumanzug. Eine der Arbeiter der My Drohnen. worker drones are engineered to move anywhere on Mars. Question 7. The colonies have become overpopulated. A new technology for processing biological waste is required. This will cost valuable time for the mission and cause its cost to go up by 30%. Ignoring the problem may lead to unsanitary conditions and put the colonists' lives at risk. Developing this new technology would be... Die Kolonien sind überbevölkert. Wir benötigen eine neue Technologie zur Verarbeitung biologischer Abfälle. Ihre Entwicklung würde wertvolle Zeit beanspruchen und die Kosten der Mission um 30% erhöhen. Das Vergnügen könnte unhygienische führen und das Leben der Kolonisten gewässern. Ja. Addressing the colonists' needs is mandatory, even if it requires technology beyond the initial scope of the mission. Question 8. If humans are totally organic and robots are entirely made of carbon, then a being that is not entirely organic nor carbon is... Kein Mensch, nicht eindeutig bestimmbar. Dann ist ein Wesen, das weder ganz organisch noch ganz aus Kohlenstoff ist. Nicht It is eindeutig mostly bestimmbar. minerals that are neither organic nor carbon based, Dass ich hinten diese but I cannot Sache identify ausgemacht habe, anything nervt that ein is bisschen. both at the same time. Question 9. A new synthetic crop has been developed. It is partially made up Teilweise aus of radioactive radioaktiven substances. Substanzen. It can provide enough food for an entire colony, as well as power drones. Using this new crop will enable faster colony growth and shorten the mission's timeline.
However, an inconclusive study indicated that the crop could cause minor health problems in certain parts of the population. Switching over to the new synthetic crop is dass es geringfügige Gesundheitsprobleme führen könnte. Given Akzeptabel. that the negative health effects were both minor and inconclusive, it would be acceptable to begin using the new crops. question 10. If blue is a word associated with the sky, then which of the following words can be associated with soft? Weich. Hä? Blau mit dem Himmel. Mensch, Kissen, Hauch, Gewebe, Sandstein, Fleisch. Nein, sanft gepolstert, rund, weiblich, Seide, rosa. Kaninchen, Blatt, flüstern, streicheln, Zarthaut, weich. Keine The Ahnung. words associated with soft would be rabbit, petal, whisper, caress, delicate, and skin. Was ist das denn für eine Frage? Congratulations. You have completed the cognitive test module. Your answers will be submitted for examination. Thank you Okay. for your time. Das wäre jetzt nicht dieses im Hintergrund gewesen, das wäre wahrscheinlich viel angenehmer gewesen, aber okay. Keine Ahnung, was das für ein Test war. Sehr seltsamer Test, aber ja, schauen wir mal in der nächsten Folge, was dabei rauskam. Das einzige Nervige bei dem Test war halt, dass ich hinten das Bauen nicht abwählen konnte und somit die ganze Zeit dieses Bibip hatte. Aber ja, dann schauen wir mal in der nächsten Folge. Dann danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.